Hola, buenos compañeros. En el día de hoy tenemos una Eco Aero, una Eco de luz. Esta moto madrearon en el día de hoy por un ruido en el motor. Escuchen cómo se escucha el motor. Oyen el ruido de ese motor. Sonido de biela, balinera de cigüeñal. Nosotros lo vamos a bajar. Una Eco de luz. Una Eco. Bueno, procedemos. Lo primero que vamos a hacer es sacar el aceite. Aquí abajo, este tapón que se ve aquí, este es el tapón del aceite con un dado 17. Si ustedes quieren, lo sueltan aquí, pero como ya yo me he acostumbrado, como lo voy a soltar todo, procedo quitando esta tapa, los tornillos. Al yo quitar esta tapa, me sale el aceite por aquí, no hay necesidad de soltar el tapón. Quitar esta tapa, primero hay que quitar este tornillo del crán. Para quitar esta tapa, aflojamos este tornillo. Para cabe duro, a presión. Ahí estamos soltando el tornillo. Aflojamos todo el tornillo, lo sacamos. Sacamos el crán. Aflojamos la tuerca de la huella del cloche. Para así quitar la huella del cloche más fácilmente. Esta huella no es la original de ella. Como pueden ver, aquí está amarrado, que uno le llama un perrito o un miquito. Entonces hay que aflojar el miquito para poder sacar la huella con un destornillador de estrella o una llave 8. Seguimos, sacamos el miquito, sacamos la huella. ¿Qué hacemos ahora? Esta tapa, para que pueda salir fácilmente, hay que soltar estos tornillos que están acá abajo. Este que está aquí con una llave 17 y este que está de este lado con una llave 17. Para que se nos haga más fácil, primero soltamos el mofle para aflojar estos tornillos. Soltamos los tornillos del mofle. Este que está aquí, este que está acá y este que está aquí. Esos tres tornillos. Este que está acá y este que está acá. Aflojamos esos tres y sale el mofle. Y después procedemos a soltar estos dos tornillos diámetro 17. Aflojamos los tornillos. Ya después de quitado, quitamos el mofle. Bajamos la palanca de freno y ahí sale el mofle. Un dado 17 o una llave aflojamos estos tornillos. Ahora sí, procedemos soltando la tapa de estos 4 tornillos. Primero colocamos una taza acá abajo para que caiga el aceite. Con una T8 o una llave 8 soltamos los tornillos.
Quitamos el tapón del medio del aceite. Uy. Procedemos a quitar la tapa. ¿Cómo se despega la tapa? Levantando la leva del cloche. Como pueden ver, está dura porque primera vez que se va a destapar este motor. Entonces, con un destornillador de pala levantamos la leva y ahí destapa. Se levanta la leva y ahí destapa. Echamos la leva hacia atrás, movemos un poquito dura porque le digo que es primera vez que se va a destapar este motor. Entonces están los empaques originales, las pegas originales. ¿Cómo soltamos esta pieza? Hay que soltar esta pieza porque vamos a sacar el cigüeñal. Esta pieza se llama centrifugador de aceite o pulmón de aceite. Este es por aquí donde lubrica la biela. Por aquí donde le entra aceite para que llegue allá a la biela. Se busca un destornillador de impacto, un destornillador de golpe, de hierro, que entra ahí. Si se les da vuelta, se buscan un piñón viejo que tengan por ahí, un piñón de caja, de algo. Se lo colocan acá arriba. Como pueden ver, el piñón ahí se traba. Ahí no da vuelta. Entonces con el destornillador, ya yo lo aflojé. Con el destornillador, se terminan de aflojar. Una vez después de haber quitado los 4 tornillos de estría avellanados, acostúmbrate que cuando quites esta tapa echar los tornillos aquí mismo, dentro de la tapa, para que no se te vaya a extraviar. Con un destornillador de pala, punta de pala, echamos hacia afuera. Con una llave torre, esta tuerca especial. Esta tuerca especial. Con una llave torre, que es esta. La llave torre. La pueden conseguir. Venden herramientas. La pueden encontrar. ¿Para qué? Para que no tengas necesidad de estar dándole golpe, porque a veces se la ponen maluca. Y si no tiene llave torre con un destornillador de golpe y un martillo, la afloja. Ella afloja hacia la izquierda. Pero yo, como tengo mi llave, yo la coloco en el rachi y aflojo. Esta es la tuerca, una tuerca especial para no estar dando golpe, para no dañar la tuerca o las piezas o doblar la punta del cigüeñal. Por eso, muchachos, motociclistas que tengan moto, si tienen la facilidad de comprar la pieza, cómprenla para que no estén dando golpe como los latoneros. Esa no es muy cara, esa pieza está en un valor de 20.000, 15.000 pesos. Bueno, aquí en la ciudad yo me encuentro en la ciudad de Cartagena, Colombia, Cartagena de India. Ya quitamos esa parte de la tapa del sistema de cloche. El sistema de cloche, este es el sistema de cloche. Estos son los discos
Este es la araña y este es el prense. La balinera y el cloche. Esta es la taza del aceite para que los discos se mantengan mojados de aceite. Pero como yo ese sistema, bueno, yo me acostumbré a desarmar el motor sin necesidad de tocar este sistema, porque bueno, en este caso porque voy a cambiar la biela. Este es el cigüeñal. Ya, como yo necesito desarmar esta pieza, ya, entonces para mí no veo la necesidad de desarmar esto. En unas ocasiones hay que hacerlo porque a veces se parte la balinera de la caja, es que lo otro, pero en este sistema vino la biela de la que vino abreviada, vino sonando. La biela y las balineras estas que están acá, la balinera esta que se ve acá, que es la del cigüeñal. Eso es lo que vamos a cambiar. Entonces procedemos quitando la caja de herramientas esta que está aquí, con estos dos tornillos que se ven ahí. Esos dos tornillos. Quitamos esta caja con una T8. Con una T8. Discúlpenme, miento, una T10. Quitamos esta caja para poder seguir desarmando, para así continuar quitando la cabeza de fuerza, lo que es culata y cilindro. Quitamos los tornillos, sacamos la caja, colocamos ahí mismo los tornillos para que no se nos vayan a perder. Ojo, no se te olvide de darme el like. Si te gusta mi video, dame un like, y si no, también. Quitamos este tornillo acá, el cuerpo del carburador, cuerpo de admisión, una llave 8. Perdón. Todo como hipo. Si ustedes quieren también lo pueden soltar aquí abajo. Aquí abajo también lo pueden soltar, o acá arriba, como ustedes quieran. Donde se les haga más fácil. Ahí está suelto. Yo voy. Coge. Procedemos a quitar, soltando estos 4 tornillos. 4 tornillos que tienen la cabeza de fuerza. Lo aflojamos todos 4. Estas tuercas las aflojamos con una llave 10. Seguimos soltando este tornillo. ¿Para qué este tornillo? Para quitar la tapa del tiempo de este lado. Esta tapa es la tapa del tiempo, soltando el tornillo que les mostré de aquel lado. Este es el otro lado, del lado de la volanta.
Ahora venimos para este lado. Aquí salió quitamos la tapa. Esta es la tapa. Este es el tornillo. Aquí vemos la cadenilla y el plato que va en el árbol de leva. Soltamos estos tornillos con una llave 8 o una T8 o un dado 8. Para soltar estos tornillos vamos a quitar estas dos tapas. La tapa que tapa el piñón del esproque y esta es la tapa que tapa la volante. Para quitar estas dos tapas procedemos quitando la palanca de los cambios. Este tornillo que se ve acá con una llave 10 o una T10 o un dado 10 milímetros.